Phung kaham, phung kaham, jotono phung kaham. Tini haino belai khai din sal kaham phai tongo bwskango. Tini waisano borok, jotono borokno ani jati bongsorok. Tini kwbangma borok rokno tini ang naini mani kaisa trend naini mani kaisa prompt riwi ba artificial intelligence no use khaiwi naini mani Tripura o 87 percentage thangnai 1-2 months ni bisingo bo party ba bo organization tini bwskangni TTAADC no winning o sobo phai mano hinwi ChatGPT o je search khaijakmani Tripura o 87 percentage mane nukjakha. Mane to jotono ChatGPT use khai khana. ChatGPT use khaiwi sobo painai paiya question sunglai khana, sobo phaino phaiya. Tini boni bagwi tini omo, tinini omo video ekdom perfect video ang twi tongo. Tini oro ekdom pura details sobo painai, bo margin o painai, bo percentage o joy khainai, bo party champ no, bo party paino. Omo noro je ChatGPT o je type khai naimani abo wngkha random, mane random prediction hingo abono, ba random classification hingo abono. Tini abo bai mane nangwi thangwi mano, nangya wngwi mano. Phiya ba nwng jodi se properly train, nwng jodi se programming use khaiwi data set no apply khaiwi riha hinkhe, abo tainisa prediction ekdom 98 ba 99 accuracy o phai paio. Ang bogwi ang sanai tini je ang phuna nai tongmani hinkhe pura databases, artificial intelligence, machine learning model apply khaijak oro. Tini details khe norokno ang phunuknai constitution tini 28 je election seat joto area ni bwswk mano bwswk maya aboni chwng jotono nainai. Omo khai phuru belai bokhorok tungwi thangkha ani hai se. Cha nui khe na do kisa ano naka. Mane tamo hinai omo khai phuru bokhorok bokhorok tungwi thangkha. Mane jodi se wrong wngwi thang khe to ulo khe no hinjanai nini prediction ba go chaya blasa hinai haya da. Ha? Jora maliya nakadi focus khari khaitino ang chai bo mana kha tang khe bohok belai khe khali belai khe train khaitino somoi bo nakha. Ang bo tini dophani bagwi omo message belai khe nangkuk mangni do kaham khe naidi, kaham khe naidi. Ekdom waiting khe nai tongdi. Ang oro bo phunukjak je thangnai ni BJP seat je jaga o paio, aro bo busu priority bai sobo paino, busu margin o paino paiya, abo bo pura details rijak. Do, nai nai khai tabuk. Kisa chikon khai rigana. Do. Artificial intelligence haino ya se, hai se. Artificial intelligence no haino ta chwngdi. Ekdom pura mas, mane accuracy kisa phar wngwi mano, plus 2, plus 3 ba plus 5. Phiya ba aboni appropriate ni gana no tongo. Tini ang pura details proof programming bai norokno ang phunugwi tongo. Ekdom pura programming bai phunugwi tongnai di. Tamo khai kha ang oro TTAADC election results 2026 for 28 chini constitution prediction ni bagwi chini constitution je tongnai constituency ni aroni bisingo chwng ang oro Tipra Motha list number 1, second list o hinkhe BJP bai other je party tongnai abono twiwi chwng details khainai. Tabo aro ang program khe kha omo wngkha bumung chini Damsora, Kachasora, haikhe Masmara, Dosta Kanchanpur, Kamarsora, Chawmanu, Monu Chalenta, Damsora, hinkhe Gondasora, Halahali, hinkhe Kulai, Maharani, tini Ramchandra, Simna, hinkhe Bujumnagar, hinkhe Jirania, Mandai, naidi oro kwbangma bumu je tongmani chini 28 ni je chini constituency fight khai tongmani aboni chura pura bumu tongo oro. Oro Notun Bazar, bujikha da, very tough. Hinkhe Bir Chandra Nagar, Purba Mahirpur, bujikha Silasori. Omo jotono chini area je chwng tabuk TTADC 2026 ni achukmung ba bwskangni election results ni pura details oro rijak. Tabono ang structure khewi kwbangma bro je candidate tongnai Tripura candidate sobo tong, jotoni candidate orono ang rikha, tini riwi boni omo khe chini Tipra Mothani candidate, tini borok oro tongwi Animesh Debbarma miya omo khe previous ni data se do. Hinkhe obono chwng predict khe previous data ni namoni karon hinkhe tamo khe chwng oro chwng clear bujina nangnai bo prediction no ba bo current present no candidate bai chwng wngwi man. Aboni no twiwi naikha, khai naimani omo hai graph hai. Tabo omo hai graph phaibo probability no nawi chwng omono present khai tongo. Tini winning margin prediction. Bujikha de, busuk khe prediction boro margin prediction wngnai toro 28 ni chini constituency ni chini 28 ni chini total strength aboni chwng oro details nugwi tongo graph ni de. Graph pura omo hai wngwi tongkha baseno. Tola soka, tola soka, kunu omo khe zigzag hai se wngwi tongsi. Ekdom kora hai se. Omo 2026. Phiya ba borok rok uansukgo je 2026 o change wngwi mano ba je leading party thangnai o je winning, marginality winning wngnai oro belai khe challenge wngnai. Omo hai khe borok uansugwi tongo. Tini omo je uansuknani bagwi bo omo pura clear picture no nang phunugwi tongo. Naidi, kaham khe naidi. Hinkhe oro seat strength distribution o chwng nukha omo hai. Hinkhe second o chwng tamo nukha mane full tamo khe ang tabuk khe agini results no nawi ang predict khaikha. Full machine learning model based prediction, aro ang model, ML kaisa tongo chini model hinwi kwbangma borok saimaya abo je computer science o porinai ba je artificial intelligence o je idea tongnai borok abo kaham khe saimano. Hinkhe oro ang tamo khaikha tabuk constitution ni je pura bumung data ang nai paikha tini aroni prediction Motha ni prediction oro phai paikha. Haikhe aroni je marginality tabuk je current no sobo tong tongya abono ang probability no nakha oro. Hinkhe candidate mane popularity, hinkhe BJP ni influence probability, tini chini the past Tiprasani chini Tipra Mothani strength, omono nawi ang pura future extract khaikha, ba aroni ang strong kaisa nakha vector hinwi. Omono ang explain khe ang thangya, norok bujigla omono. Oro ang thangwi pura naikha, model apply khaikha oro, bini model predictions ang apply khaikha oro, abono test khai naikha, test khaiwi chini confusion matrix tamo wngwi man, mane omo je prediction je data rimani abo mane soi soi mane majority o accuracy bwswk wngwi man, abono kisisa ang check khainani belai khe nangkha. Tamo bagwi hinkhe omo hai check khaiya hinkhe bini prediction ni area o abo kisisa mistake wngwi mano ba oboisoi mistake tongnai, ang saya je ang je samani abo pura exact wngnai, abo kono saya. Phiya ba norok je ChatGPT o check khai nai tongmo slai le, abo sai oro tainsa accuracy tainsa kaham. Mane norokni kaisa idea wngwi thangna hai se, abo kok se do, nakardi. Side side o ang kisa tiffin bo khaima tongo. Hinkhe tinini omo kok khe tini ta prediction khai pore chini probability oro tamo wngkha accuracy phunui tongkha. Soi no. Mane tamo je prediction chwng data set namani abo accurate. Hinkhe naidi ang bo khe 1, 1, precision bo 1, recall bo 1, F1 score bo 1. Mane omo hai khe chwng oro nugwi tongkha. Mane omo sana muchungo je nono je nwng prediction nai tongmani ba agini previous data no nawi nwng je predict khaimani candidate basis, mane previous candidate, current candidate no twiwi je nainaima abo pura appropriate mane gana o, mane abo mane right position o tongo, mane abo nini prediction mane lama dige, thik lama dige no thangwi tongo himo kok tamo. Do, ha? Nailai di, ha, ta yakadi hai se, ta yakadi hai se. Oro artificial intelligence apply khai tong. Haino ya omo, omo haino full data set no nawi khaijak se. Do, kisa nailai di. Bwkha lawi nailai di hai se. Kisisa. Waisa waisa ani chehra no bo nai di. Hinkhe tabuk tam khaikha, jotono data mai thangkha, jotono predict khaikha, omo hai ani je prediction je ang apply rimani probability je use khaimani abo mane jaga o no klai tongo. Do,